Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndi mawu amenewa, Your Excellency, allow me to humbly request you to address us. In a moment, Your Majesty, distinguished guests, ladies and gentlemen, His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Great Republic of Malawi. I do thank you so much for your attention, Your Excellency. Amalawi angofuna ufulu ari ufulu wake wamaranie. Amalawi, Amalawi ngabwino kwabasi angofuna ufulu ari ufulu wake wamaranie. Amalawi, Amalawi ngabwino kwabasi angofuna ufulu. Amalawi, Amalawi ngabwino kwabasi angofuna ufulu. Amalawi, Amalawi ngabwino kwabasi angofuna ufulu ari ufulu wake wamarani. Amalawi, Amalawi ngabwino kwabasi angofuna ufulu ari ufulu wake wamarani. Amalawi, Amalawi. Esalayo! Esalayo! Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Dr. Vera Kamtukule, Minister of Tourism, and all the cabinet ministers and deputy ministers here present, Mama Cecilia Tamanda Kadzamira, former official hostess of the Republic of Malawi. Your Majesty, Ngwenyama Inkosi Yamakosi Gomani the Fifth, and Your Majesty, Queen Nkosikati Visharadza Gomani. Your Majesty, Ngwenyama Inkosi Yamakosi M'mbelwa the Fifth, and Your Majesty Nkomo M'mbelwa. Your Majesty Inkosi Zintambira the Fifth from Mozambique, Inkosi Bungaliwire, leader of delegation from the Amazi's Royal House of the Republic of South Africa, and your delegation here present. Inkosi Saire, representative of Inkosi Yamakosi Mpezeni from the Republic of Zambia. Majesties Paramount Chiefs Lundu, Kyungu, Kawinga, Chikulamayembe the 13th, and Kaduya. Mr. Lopez Mungazi Raul, Provincial Director of Culture and Tourism representing the Governor of Tete Province. Inkosi Makwangwala Ndau, Chairperson of the Maseko Ngoni Heritage Trust, and all the Maseko Ngonis here present. Inkosi Ganya Sawati, Chairperson of the Organizing Committee of the Mhlangano, and all the members of the Organizing Committee here present. Mr. Ernest Tembo, representative of Nico Group and NBS Bank, Platinum sponsors, and all the 2025 Mhlangano sponsors here present. Amakosi and all the traditional leaders here present, Reverend Kondwani Sikero, officiating clergy, and all the religious leaders here present. Majaha nezintombi, sanibonani nonke, bayete inkosi. Amayi ndi abambo, chisangalalo cha mhlangano Ndi mwambo wofunikira kwambiri pa chikhalidwe chathu ngati Amalawi. Kupezeka malo ano wachinamtindi cha Amalawi wochokera dziko lonse ndi umboni wapadera kuti ngakhale asungi amwambowu ndi aMaseko Ngoni akuno ku Ntcheu, omwe amasungiridwira mwambowo ndi Amalawi onse. Komanso chifukwa mwambowu ndi wa Amalawi tonse, abale athu amayiko otizungulira aonetsetsa kuti akhale nafe limodzi, ndipo ndi udindo wa tonse kuwalandira ndi kuwathokoza oyenda maulendo ataliatali kuti adzakhale nafe tsiku la mtengo wapatali ngati limeneli. To all of our visitors from neighboring countries, welcome to Malawi, the warm heart of Africa, the proud home of the Maseko. Ndiye ine ndimati ndikuthokozeni, Your Majesty Inkosi ya Makhosi Gomani the Fifth, chifukwa cha ulamuliro wanu wa nzeru, waluntha, wachiyanjanitso komanso wamasomphenya. Inuyo ndinu kholo lathu, ndipo ife monga Amalawi omwe tikuleredwa bwino ndi ulamuliro wanu timakunyadirani. Chichewa cha anyamata masiku ano, timakufirirani. Mwambo omwe mwakonza lero ni mwambo wapamwamba kutikumbutsa kuti muchikhalidwe chathu ngati Amalawi muli mphamvu ndi zida zotilimbitsa mtima kumenya nkhondo zosiyanasiyana zomwe timakumana nazo ngati dziko. Mphamvu ndi zida zotilimbitsa zimenezi zimatilimbitsa mtima kuti tikapitiriza kugwirana manja ndi kuyendera limodzi ndi mtima umodzi, palibe chipsinjo chomwe sitingagonjetse, palibe chotsamwitsa chomwe sitingathane nacho, ndipo palibe adani omwe angatilekanitse. Nyimbo yathu ya fuko iji yomwe tinayimba pa mayambiriro a mwambo uno imanena momveka bwino kuti dziko lathu lili ndi adani omwe tiyenera kumalimbana nawo mpaka kufikira pomwe Mulungu atawagonjetse. Chochititsa chidwi nchoti pamene timayimba nyimbo imeneyi panalibe olo mmodzi panopa amene anayimba kuti adani athu ndi Amalawi a chigawo china. Palibe olo mmodzi amene wayimba kuti adani athu ndi Amalawi a chipembedzo china. Palibe olo mmodzi amene wayimba kuti adani athu ndi Amalawi a chipani china. Komanso palibe olo mmodzi amene wayimbapo kuti adani athu ndi Amalawi a mtundu wina. Tonse pano tamuyimbira Mulungu kumuuza Mlengi kuti adani amene tikukumana nawo oti atithandize kugonjetsa ni njala, nthenda ndi nsanje. Ndiye tikamakhala m'makomo mwathumo komanso tikamakambirana ndi anzathu zomwe zikufunika kuchitika mdziko muno, tizionetsetse kuti omwe tikumawatchula ngati adani athu sa Malawi anzathu ayi, koma njala, nthenda ndi nsanje. Ndipo zoona zake nzoti adani atatu amenewa amapezeka mzigawo zonse, mzipani zonse, mzipembedzo zonse komanso m'mitundu yonse. Izi zikutanthauza kuti amenewa ndi adani atonse, amenewa ndi adani a Mmalawi aliyense. Palibe mmodzi wa ife amene samva njala, yemwe safuna kukhala nchakudya chokwanira banja lake lonse. Ndiye tikamakamba zotukula ulimi wa chakudya mdziko muno, Tikamakamba za ulimi wa mthirira mdziko muno, tikamakamba za ma mega farm, tikamakamba za zopititsa ntchito ya ADMARC patsogolo kuti ikonzedwe bwino, kuti izikhala ndi chimanga chokwanira m'maboma wonse, sitimakhala tikukamba za ife tokha, koma zofuna kuthandiza Amalawi onse, chifukwa njala ni mdani wa tonse. Nthendanso mchimodzimodzi, ndi mdani wa tonse. Palibe mmodzi wa ife amene sadwala kapena yemwe pakhomo pake sipagwa matenda. Ena a ife tasiya matenda pakhomo, ena a ife tasiya matenda kuchipatala, komanso ena a ife tabwera pano mwachisomo chifukwa tikuyenda ndi matenda amthupi, matenda oti mankhwala ake tanyamula mchikwama ndi mthumba, chifukwa daily tikumakhala tili pa nkhondo ya thupi, ya mthupi, nkhondo yolimbana ndi matenda a shuga, matenda a BP, matenda a malungo, matenda ophwanya mthupi, zimfine, zifuwa ndi zina zoti sitingatchule nkutchula komwe panopa. Nthendazi ni mdani wa tonse, ndipo ife tikamakamba za zitukuko za umoyo, tikamakamba za zipatala, tikamakamba kapena tikamagawa mankhwala, tikamakhazikitsa mapulojekiti amadzi kapena kukumba zitsime kuti anthu azikhala ndi madzi aukhondo, sitipanga zimenezo chigawo chimodzi kapena boma limodzi, chifukwa nkhondo yolimbana ndi matenda ndi nkhondo ya tonse. Nanjinanji tikamakamba nkhani za nsanje, ameneyu ndiye safunikanso umboni, chifukwa zipatso za nsanje sizisowa. Tikati tinene moona mtima, Amalawi, sitinganamize kudzinamiza kapena kuti nsanje si mdani wathu ngati dziko, ndipo sitingadzinamize kuti mdani ameneyo si vuto kwa ife. Koma chofunika kudziwa nchoti mdani ameneyo amadziwa kubisala. Nsanjetu ili ngati vuto lonunkha mkamwa. Ena okuyandikira amadziwa kuti vutolo iweyo uli nalo, koma iwe osadziwa. Ukufunsa kuti amene akununkha mkamwa pano ndani, iwe umaloza wena, osadziwa kuti iwenso vutolo uli nalo. Nsanjenso imatero, umaona ngati ali ni sanje ni wena, koma iweyo nsanje yako umalipatsa dzina lina. Umvekere, "Ine sindimasekerera zopusa," osadziwa kuti ni sanje. Umvekere, "Ine ndimangonena mwatchutchutchu," osadziwa kuti ni sanje. Umvekere, "Ine amene uja zochita zake zimandibowa," osadziwa kuti ni sanje. Umvekere, "Ine ndiye sinaonepo munthu wolephera komanso wa useless ngati amene uja," osadziwa kuti imeneyo ni sanje. Sanje simasankha mtundu olo chipani, chifukwa ndi mdani wa Mmalawi tonse, Amalawi tonse. Ndipo sanje yomwe tikuyenera kuyigonjetsa si anthu ena koma yathu. Ndiye tonse kuti tigonjetse mdani ameneyo, tiyenera kumadziunikira tokha mpaka tipeze pamene tikumamva sanje mu mtima mwathu. Wina zikamuchitikira zabwino koma ife osasangalala kapena kumufunira zabwino, pali nsanje pamenepo. Wina zikamugwera zovuta, ife nkumamva ngati eya wadyapo, pali nsanje pamenepo. Wina akalakwitsa ntchito, ife nkuthamangira pa social media kukalengeza, koma akagwira ntchito yabwino kungoti zii ngati sitinazimve, pali nsanje mepo. Wina akapeza mdalitso kwa Mulungu, ife nkumamfuna timulande kapena timuonongere. Kapena timuyipitsire mbiri kuti samayenera kupeza mdalitso umenewo. Pamenepo pali nsanje. Kapena ifeyo zinthu zathu zikasokonekera ndi kuonongeka chifukwa cha tsoka kapena chifukwa cha kusasamala kwathu, koma m'malo movomereza kuti zimachitika, kuyamba kuloza zala wena kuti zoyipazo ndi ululu zatigwera nchifukwa cha wakuti wakuti wanilodza, ni woyipa, ndi amene alephera kuyendetsa zinthu bwino pamudzi pano. Nsanje yalowapo pamenepo. Ndiye nsanje ni mdani wa tonse, ndipo tiyenera tisamamusekerere akapezeka pakati pathu, chifukwa ndi mdani yemwe amayambitsa mikangano, mdani yemwe amayambitsa phokoso, mdani yemwe amachedwetsa chitukuko. Ndipo tonse tiyenera titengepo gawo pogonjetsa mdani ameneyo. Koma ndikhulupirira kuti adani athu si atatu okhawa, eh. Ngati dziko lomwe lili pa ulendo lopita patsogolo kapena chitsogolo, tiyenera kuzindikira kutinso tili ndi adani wena pakati pathu. Amenewa ndi umbuli, umphawi, ulesi ndi ukali. Adani amenewanso afunika tilimbane nawo, chifukwa amenewanso ndi amene akusokonezera zinthu zathu mdziko muno. Ndipo ndimathokoza inu, Inkosi ya Makosi Gomani Fifth, kuti mumapereka chitsanzo chabwino chomenyana nkhondo ndi adani anayi amenewa. Inu mumalimbikitsa maphunziro mpaka kuyambitsa ma library kuno, chifukwa mumadziwa kuti umbuli ndi mdani woononga. Lero mwakhazikitsa buku ili lothandizira kuti chikhalidwe chathu chikhale ndondomeko zoyenerera kuti anthu asachite zinthu mwaumbuli. Inu mumasamala chilengedwe, nthaka ndi chitukuko, zomwe zimathandiza anthu kupeza chuma, chifukwa mumadziwa kuti umphawi ndi mdani woononga. Inu mumalimbikitsa anthu anu kuti azigwira ntchito molimbika, chifukwa mumadziwa kuti ulesi ndi mdani woononga. Inu pamene anthu akuyankhula ndi ukali ndi mkwiyo, simmakhalapo ayi, chifukwa mumadziwa kuti ukali ndi mdani woononga. Ife lero ndi wodala kupezeka malo ano kutengerapo phunziro kuti ife nafe tizikhala ndi mtima wofuna kuthana ndi umbuli, ulesi, umphawi ndi ukali, chifukwa tikapanga choncho mogwirizana, ndiye kuti chitukuko cha dziko lathu chipita patsogolo. Nkhondoyi njatonse, ndipo tiyeni timenye limodzi, chifukwa posachedwa tipambananso limodzi. Ambuye akudalitseni nonse. Siyabonga kakhulu, zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.